sinungaling nagparam, itong tulong ading mahal. Walang kaugmahan, nagbalik naman sumirang bito na sinusunod. Ang aniharan na sa tatanim bilin, bagas. Tapos na minuntok na ang bito na maumurong ang liwanag. Nangagawa sindagabos sa sendang mga hayop. Ang sinda nagdagos, dumaninda masayod, ang mahal na ninyo isa. Sa pagkading supremo sa bilog na universo. Nagsamba ito, dapat minagkan totoo, kay tungtulong hading mago. Tulos nindong nilulutan, insenso, mirabo, lawan. Ang sentrong mahal ay nulot sa dapan ni Jesus na tagurang na. Kaya ang lulot bulawan, kaning ading Baltasar. Ading tunay may sadiring kapot naman, bulawan kay ning ginawa. Ani dinulot insenso, ni ading Gaspar sa verbo. Diyos na totoo, may rakon siyang gayo sa parapag-ibig tao. Kaya mapait na mera, dulot ni Melchor na dara. Awong tunay siya masakop, manubos pa sa mga salang gabos na. At sumagpirangal daw na ang sindang pangagsamba. Sos kagurangan tayo ang pagparam na sa magagom na maugma. Ang pagayak ng malakaw, kantulong ading palada. Turog na malinaw, sinda namang tinaraman ni sarong anghel na mahal. Olay ni Nangel sa inda, kung kamo mapuruli na. Dinang talaga kamari na makita sa lulong na basang sana. Ading balbal na mabangis, tambalasan na Herodes. So huwag ka mapukmit sa dakulang magkaungi sa tawang kamonin sa Pagkataram kay niho, kanangil na wara ito. langit ng totoo, talanade na tulon ng puli na hanggang Suaring kaugalian, ang nangangaking si Simon. mahog sa simbahan, sa kod na di makayaw, inapat na pulong Lara kong babae naman, ang ipangaking tunay. Ayaw na makayaw, tulong-pulong aldaw lamang, tugon ni Moises na Kung mautog na mahusto, mga aldaw na iniho. pagdalaw sa templo, magdulot na totoo, sa rumagang kordero. Kondo pa na dahing yaman, sukat na tortola lamang. So nakaniguan kayong kaugalian na ito sa simbahan. Apat na pulong aldan, ano ang pangakin ni Maria. Yog nagotob siya kanugali sa inot pa sa ngaralian. Binatos niya ninyo, inbereni ng totoo. Inulot sa templo sa Diyos amang kagibo, hari sa bilog ng mundo. Nagkakaw tulos man sana si San Jose pangkaiba. Yun yung darat na kung pagdatong nila sa simbahan nagdagos. Ang pagkalawag sa templo, ninbereni ng totoo. Ginagawi to ni Simon Propet ang tao at Mesiyas na totoo. O manadaing kabarang ang kisimyon kinamtan. Kahit tinagman siya sa Diyos na mga liliwan inula. O Diyos na pon ngaya dagat ng misericordia. Ay ko anong papamantaman sa kong gikitan, matubos sa gabos. Aray pa hilingon ko, oro kagayon sa mundo. Yung aking mo tinikiling ko digdiho, inunulot sa iyo. Mataman simong pagbuot, kung kaya nagiling tulos. Yes, ay bubulos, susugo niya nagbubulos, sulit sa sala ni Pagkatapos pagorasyon, kay banal na si Simeon. Magawan umboy sa bereni ng madunong iyong ano ulay. Maria de matimbangan, ang daramong kaugmahan. Labing kamunduan ng simong makakantan, mundo matong na ang alda. Sa pagtubos pagsako pa, sa salangin ako niya. Muling makikita, madalat ng gabos na ni Jesus sa simong buhay. Pagkaising maninaw, ninina na panong ugay.
sa Diyos sa ninyong O mahal. Diyos na po ngaya kagurang nan asin Ama. Yan ikatataw na kailing taong mangbunga na aki kong saros. Mantay libagbot mo kaya siya nanitawo. Ay dinodolot ko ng arang kung kayo inubog sa akin. Ikanta tao naman kasayang pagkabuhay. Aki mong to na isundong ko, walang kabutan, ako na magsusunod. Hindi ngulay pagkatapos nenderene na ning Diyos. Matulos pinatos anakin niyang si Jesus sa sindinaran ng gayon. So ano ang pagbot man bagayake na panganay. Ako sa simbahan o tutubuson, tugot naman ng inang magulang. Kaining kaugalian pagiromdom baga bilang. Musun ipadagos ang aking panganay, takahiptong banwa. Kundi pinasiring ito nin Diyos na hading kagibong. Anas sa Ehipto makahali na totoo ang Israelitas na tao. Ugaling inikinuyog nin birene na nin Diyos. Mawalat si Jesus, nagwalat sindaning tubos ng tubo na pagbuhay. Pagkatapos kay tunganan nagpulis sinda naman. Pulis ang daman sa lasawi, inikitan ng magagong na palada. All kay tong pagdalaw sa templo nini ng mahal. Ang karibukan ng mga taong kadaklan, Jerusalem na banwa. Dahil sa pagkatipon in baro-baritan dakol. Yung mga pastor, ulog paninsi, pagdatong kantulong ading magayon. Aso itong madagugman Herodes sa ding palpal. Kanya kadaklan, ulog na kandi, balikan kantulong ading diktaran. Amot ribok na gayo na di natultol mayo. Paning malolobo ng pumutan, ni payo, gabos na umboy sa rin. Sa man siring naisip kay tong ading mabangis. Banggi si San Josep binaritaan na pirit ni sarong anghel sa Duman langit. sinda pinaduman sa itong kadadihan. At itong pugutan kay itong ading tampalasan ang umboy na bagong mundo. Kan matalastas sinihon Yusip Dakula Santo. Kanya sarong asno kinabayuan totoo ni Virgen sa kodan ni Dahil mayo nagahan baging sinda na naglakad. Daing kamarang ko yan tulong ilaw anong boy na kaiba. Kahit nung sa indang paglakaw ang beren ko na papagal. Hilig sa aking mahal tulos sinul naman sa agom na namumot. Sa dala ng agawit mga angeles sa langit. Umaw na balakid kay lingpo na malinig hadi sa daga sa langit. Ang kawin na magihan ni maginang sinanglitan. Ano ninagalang sa labing pagkumbabaan digdig Isos na mahal. Kaya dahil maisipan hindi la di masayod man. Ibong nangalasan ng Diyos na kagurangnan sa hiptong kahadian. Asusinda dumatong na sarong banwaan maugma. Taong makita Isos sa Sin Maria, dakulang dayagan. Lagan pagdatong nagayo sa banwaan sa Ehipto. Na Diyos sa templo ay dulong mga demonyo naroon nakatida. Si Joseph ang beren mahal sagot sa ginahang tunay. Ito naguntok man sa sarong banwaan, pililing inda na muta. Kanakulang ungot-ungot Herodes nganing buot. Dikit man di maguntok puso daga nagpuputok sa dakulang pagka. Kaya maribok na gayo bot ninading malubog. Huwag ni demonyo sa isip na iniho sa sakop niyang basalyo. Nagbot na nagpatipon sa mga soldadong kampon. Sindang lamagon tulong hading mga lulong ang pagbot ko tubo. Sabi rin pa dumang kamo pagdagpon ang malulubog. Ading ang
digdiyo, kundi naman ang ninyo, daron man sa ato bangko. Dayang bagong mamundag na nakaribok na laban. Ibang nakamalas iyandaan, isiyas, gabot na hinahalaw. Tolos itong naglakaw, soldados na pinagbutan. Iyong nandangan hinahanap ang piritan, anong boy na bagong lata. Abanwan ninarahit, katinamnan mga bukid. Sos dahil naugid soldados tulos, nagbalik sa nilang marupit. Asunganin naraman, kan maureho na palpal. Tulos nag-isip naman ang basalos, pinabot ang soldados na nasa kupa. Kulay ninaling malubong, ngunyan niniyong pagbuot ko. Nagluwas ang soldalo, maglibot tigde sa reno, sa gabos na nasa pano. Sa katuan ng karungan, aday mayong lihisan. Kaya dahil magsuhay balang umboy, na masakpan tulos sa lianing buhay. Sarong taon o kulang man, maustong duwang tunay. Tulos pugutan at sa kuyang sumagang palion ko ni buhay. Karong taon o kulang man, umaustong duwang tunay. Basta tutugon lamang, palibasa sugong adi, say daw masuhay ngani. Mga soldados na pinili, balang nakupong aki, pinugutan sa madali. Balang harong sinakat, sinasakat na pinakanapanap. Laog sagkod sa luwas, balang aki na masilag, pupugutan daing liwa. Naribok itong banwaan sa makuring kasakitan. Ay mayong pagdamdam magtangis na nampitan, ni na marinang maguray. Aring matagas na buot na di maglumoy marunong. Nakikita masayod ang dugo ng mabulo sa pagputanan ninyo. Gadinit na babarang puso kay tong tampalasan. Dahil kadikit man na kaya ang sinagpuran sa kitnilang Ang lalaman. kabilangan totoo, umboy ginadansa reno. Ay sa birong sabyo akin ang putla limpayo, labing apat na ribo. Dugo na nag-aapod, nininusintis na ninyo. Pero din na inabot lang inaing tapos na pinagamot mo. Hawakan ng kalugadan, bata na daing kabaran. Karong marami ang gabos itong nauyang kasayang kamukta. Iyo'y yan ibinalo sa gibong bakong matanong. Ade na marumpot ang labing uri sa buot sa impyerno iniho. Karamasanip na labat, tarading daing palan. Natay ka nagihan taralulong ang mapintas, ano di makaluwa. Ano si mong inahanga, o anong sahona, una. Labi ka orasan na di pinagkaramaya, kaya marupit mo. Iyan si mong igdaan, iyong napakinabang. Ayon inabutang kaya yon namatian, kalayo na lang. Kalayo na din matapos, kalayo ng got ng Diyos. Yung gibong maraot sa kalayo man na ulong, galing masanip sa Hadi na dahi nag-isip, hadi na urog ka bangis. Aling sa iyong ganib, hadi na din nasakit sa duling inose. Kaya yung inabot mo, laming sakit sa impyerno. Kasi matawag ubos mo sa kalayo, ananggot kay Heso Kristo. Inisukat panalmingan, manggoto na si Simon. Unang gawing iyang kunday sayod, kakamtan sa impyerno kainitan. Sa pagkagadan matapos, itong ading daing buos. Ito nagilig tulos ang sawanghel ni Diyos, magayon makaluludo. Duwang kaitong pagkaturog, si San Josep na mabuos. Saya nag-ulok, nagtarangin maludok, iniyo yung pagbuo. Nanulay kay San Josep, bango na akin ni David. Maghilang ang pirit, magpuli na sa Nazaret, katugon ni Diyos sa lahat. Nagada na nga ningon yan, itong ading tampalasan.
Sakit sa banwaan, pumuli na kamo naman sa langit doon. Nakanili matalastas, si San Josep na mapalay. Man nagpahayag asin tulos na nagkaya kaibahanan Mesiya. Aso dumana sa dalan, sinda naman na osipan. Sa lim na banwaan, nanhadi sa kilaw aking itong tampalas. Kagadang kaining ulay, nagliwat sindanin dalan. Sinda na padumang kitong banwaan, nasa dang iponaing kapakanan. Nasarit iyong dinatngan, rugaring indang banwaan. Sukat masuhay mga tuyaw sa inutan ni mga propetang mahal. Ayan, mahal na ninyo, Apodo Nazareno. Tuyaw nga ning iliw ang kahulugan totoo, makisumaro sa tao. Harong nindang nakuha sa pinagwalatan nindang. Nandinulat pa tara duman paguntok na si Jose Asin Maria. Digdimanan ninyo Isus, ano man na pagbuot. Tuyo gasin nagutob ka na may lang nagkirot pinasos. Ulay ni Evangelistas, nagtutubuan Mesiyas. Wala nawag sa grasyang biyayang hirap sa pagkayos na hayag. Aso kagduwa ng husto, tao na edad ni Kristo. Pinanagpi Pasko sa Jerusalem na templo at Pasko ni Mahudi. Ito nga ni kaibahan, anagom na namumutan. Yung binabakailan sa pagkuyog, utob man pagpadara sa kagabsa. Anay pagdatong sa templo, liminaw sindang tulog. Pamibi tulos ito sa Diyos sa ding kagibo sa bilog na onib. Aso nga ni matapos na ining tinudan kong piyesta. Galing Pasko sa Nazaret, nagpuli na si Jose Asin Maria. Digdiw nga ni ang berbo na walat ninda sa templo. Isinda kay to ang bere na si Esposo, kay banda si Kristo. Huling bot mautob na ang gabos na tugon bagay. Siyanin ni Ama ni Jesus, kagurag ng ta sa templo nagpawala. Aso nga ni mailing na si Jose Asin Maria. Sa pagkaw ninda si Jesus ay di nakaiba, kasakitan sa biyon. Digdiw na ninang mahal, pagtangis daing kabaran. Gusto niya nakuban, baga malaglag ang daghan sa makuring kamundo. Si San Josep man na santon, ang sindak dakulang gayon. Mahiling ang berbo na kubanan at totoo, anisip ribok na Para kay tong kagahan, pagbukang kaliwanagan. Kahit na sinda duman Jerusalem na banwaan, hinanapan ninyong Dahil mo na napakita itong akin ni Maria. Makupang talaga tayo ang gigimon, pangis yung urong tao. Sa tulong aldaw na ustos, ang pagkawala ni Kristo. Naog ninda sa templo, dumanakit ang totoo, maninalabing Si gayon. Jesus kasalak duman sa mga kamaisipan. Buwakit sa dangay siya, nalupigan, tamatanos na magtagal. Nadadaw niyang totoo, mga maisip na doktor. Kanan mga libro, palibhasa, ani verbo, Diyos sa ading Gabos na kamaisipan, nagtakasin na kuhan. Siri na pag-aratubag, minadolok nga ni naman. Nakagurang ng pagkatalino sa kagabsan, Ginatayang aki ko, tadaw kami siniring mo. Sa kodaki mo, pagalangkas na totoo sa paghanap ni Isay. Anong samuyang kasalan, gibuming di mo mamutan. Yatas sumihoy katulong aldaw, ngunyan pagtios ni kasakit. Tolos na sinimbag siya, Jesus ang Birhen ina. Kuwan ulay niya ay babae ta daw, kaya na ako hinanap po. Danindong nasihan, ako na kumawara man. Ibang paduman kundi sa buot lamang ng Diyos Ama kung Ito mga maisip na ingirong ni kadikit. Resin si
San Jose, tulo si Jesus, kinabit, pinahuli sana sa Natutubo arual daw ining Mesiyas na mahal. Ngayon nagsusuhay, ano man ang kasukuan ng aming magulang. Ini anulay na sambit sa Ebanghelyong malinig. Yung inuit, ining berbo sa langit, irat sa plitos, On sa bibikolon baga ining si Jesus na ama. Oman Diyos siya minasunod na uto bakit si Asin Maria. Limutok ang magkakaya pagantong ngani nindas. Sa patanis po sa Romande, nag-iba sa puso hinandang tuwa. Ang 5 litrang magayon nasa linya nagtiripon. Basang taon-taon ilga ta sa surat yaon ulit ni Jesus na poon. Kaya sa langit, pabanalon ang ngalan mo, nagdapo ng kali ang pagdating na ito sa nagaling siring sa langit. Tara Maria, pano kaning grasya ang kaguran ng tang Diyos yang sa imo pinaurong talay sa mga babae gabos. Masinurog pagkaray kan si mong mahal na akin si Maria. Pag umawon na namasin ang aki, pati na espiritu isang sa ngarang ka nama kang aki. O akin na mapagsuway sa inae ng magurang. Ini gong arugan mga gibong kababaan ni Jesus na pagurangnan. Siya na ding dakula sa langit sa sa daga. Para nagpapakumbaba sa pagtaong halimbawa na pagpadara sa satoya. Para ikang masumbi dahil mayong pangataman. Sa amain ang magurang kung ika pinagbubutan matalikod. Minakuksan pararamsaro pasanatan sa imong amaina. Ang simbag mo sang ribo na pagtutumang na talaga na pagsusuway ay sa inda. Simong katagasan nga ni halanggaw mo gawi-gawi. O masuhayo na ake, o maraot nung ugali si mo mansa na mapuli. Kundi mo tali kundambi ko naka ogalian. Sayon na si mong kakamtan ang gabos na kasakitan digdi asin sa koduman. Sanggayod at karon man ang laman mo patento lang. Di pasok at makatimbangin si mga kapagalan pagatong sa imo lamang. Asing kundi mo liwaton si mong pagkamasuha.
Yamarahay magkuyog ke Jesus ke tao marog. Sa pagutob na maigot sa ano man na pagot ni na nang nagiro. Kanaraninang magulit, Jesus adi sa langit. Bot nga ning mamibid ang pagka-Diyos, mabatid din mga tawong balakid. Kundi ang gastong esposo, amaliyang putatibo. Si San Jose kaning santo, naraman ang totoo, ang magadatnan kang birbo. Kaya inagad niya na siya ay magadana. Kadinal lamang makita ang mga sakit o dosa ng ikaduwang persona. Adi niya matitios kaning si Josep ng gayon. Na makita niyang sayod ang mga sakit na urog kan akin niyang seso. Yung binaray niya maynot magadan siya. Itinugot man sa iya ning Diyos nakadurang ng tahan agad niyang mahugma. Digdingani nagpuunan na pinapagilang siya. Pagataman sa behon pa ni Jesus sa Saint Maria, si Jose tawong mahugma. Palibas sa tawong santo, mabilinganing esposo. Pinagataman na gayon ni Beren nilang totoo, sagkod sa divino verbo. Siya nga ni nasakitan kay tong sa iyang helan. Inahinupsan ng lawi ang pagkadadaan kay ning santong palada. Dahil siya biyayaan kan maginang nagataman. Tabang daing kabarangan sa iyang kahilingan, sagkod na patdaning buhay. Dahil mayoning kasama itong pagkagadan niya. Daot ang santong kabus na ang kamot kay ning maginanaw ang paginawa. Ang kalag niyang malinig kay tong mabining si Jose. Pinagsabat ning angeles na gumaw, nag-aawit kaumande maisip. Dumanan siya bugtakan kay tong sino ni Abraham. Ang pangkaugmahan, gayagayang de samahan, ning gabos na mga banal. Si Josep aninot baga na marita na talaga. Mga santong propeta na ilan nagilinan, masakop sa gabos na. Para sumaraman in mga kamaisipan. Dahil na maliliban tolos ito na umayan ang sa indang kalangkagan. Manasunganing gadanan, esposo ni Maria. Ang bangkay ng bubong na Jesus nagdapit sinda, nagtatangis an magina. Ako ngaya sugo lamang, Jesus kagoran na. Dami lang na maglilinig, dindala na sa ilang lalakawan. Ining ibinubunyag ko, tubig na sinadyang gayo. Sila magigdiyo at itatao sa tao, gasyang biyayang totoo. Asoy ni payag kaning bautisang mapalad. Aldaw naman sukat na kadatongan Mesiyas na kantoyo pagbubo niya. Si Jesus nga ni napakita, day manamidbid baga. Nawan na pinsan niya sa buot baga, iyon na nangalas totoo siya. Orod na kan madangugma, itong olay na binotsa. Bunyagan mo ako, wandigdingani na medberan ng katod niyang mahal. Haranin ang sabi niya makapangyayari. Karamsiwan kay ni Ulay si Agnostic, itoristik katamon. Itinutok no sa tawo, hilnganindo ang kordero. Diyos amang totoo, ang magpapara sa tawon, sa laligde sa mundo. Ako ba na natuto